Buset. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, roti gue pakai nasi. Kalau bukan dari mana mau kemana, lewat kampung gue kudu begitu. Oh, jadi abang yang punya di kampung. Kampung, Bang. Maafin aja, Bang, kalau kedatangannya berserta Bang Denny sama orang tua sama rombongannya kurang enakin di hati abang sama saudara semuanya. Sebelumnya saya mau ngucapin assalamualaikum. Jadi begini, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Ayo datang beserta rombongan Bang Denny dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dengan senang hati urusan kamu. Bener. Kalau abang makan manisan kenari, jangan abang kena sama biji-biji. Kagak salah abang ambil rombongan abang datang kemari, tapi saya pengen tahu apa yang maksud dan tujuan. Jadi lu belum dikasih tahu sama juragan lu? Tahu. Udah dikasih tahu belum, Bang? Udah, mau ngapain kita? Tuh, kawinin sama orang dikata udah ngebet. Orang. Orang itu belum datang dia udah nyampe. Iya, Bang. Iya, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh lu yang lagi di dalam, kagak bakal nih Bang Denny sama orang tua sama rombongan datang kemari. Lantaran pulpa. Anak juragan gua pegang cuci piring di belakang. Anak juragan lu. Anak juragan gue, Bang. Bang, kagak salah abang udah kemari, tapi saya bukan orang pintu ini. Kagak salah abang udah datang kemari, tapi yang tuh apa udah? Siapa yang punya? Ah, yang punya mana ini? Ini yang punya. Badan tinggal tulang sama kentut. Ini juga Bang Denny seger. Bang, karena penting mana ini dia? Oh, matanya. Bang, Lupa kelipan kali di mau malu. Bang, turun tuh ukuran cine, ukuran Islam Bang Denny yang ngajiin. Dan kata mau lupa di yang punya tetap aja di Bang Denny yang punya jadiin. Apa yang boleh wajib tinggi depan? Bang, kamu. Usir. Hajar, hajar, hajar katanya, Bang. Jadi udah dekat tuh. Eh, makanya. Bang, begini segini daripada begini saya. Mending lo kaki dari kampung sini daripada aja serombongan lagi sampai. Buset, gue jauh-jauh dari Tanjung Duren diusir. Dekat, Tanjung Duren mah dekat. Lu suruh pulang. Lu suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya, Bang. Eh, lu kesetrap. Lah kan suruh angkat kaki. Ah, lu mah. Bebas, ibarat baju penghalang basah, masa kasih yang jadi bubur. Biar katanya gimana tuh wajib penghalang tanah tapak kaki nanti dia bakal mundur. Buset. Ini bener keras. Ini lanjutin apa? Lanjutin terus. Lu, kita dibayar ya? Bang, kenapa itu kali kudu masak. Ini hari malam pintu gua bakal izin masuk sebelum penuh dulu persyaratan. Buset, jadi mau dapat perawan sini kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi. Bang, jangan kaget palang pintu, palang kereta tadi pagi Bang Denny yang gigitin. Oh, pada di lapar. Dirayap. Gua dirayap. Eh, jangan kaget palang pintu, sampai di mana bakal diturutin, Bang? Eh, Bang, kepiting kepiting kerang-kerang sembunyi lo, Bang Batu. Pasang kuping kerang-kerang ini lo hadapin jangan gue satu persatu. Maju, Bang. Eh, Bang, kalau lu punya duit gitu, mendingan lu pakai angkot bisa semangat. Kalau lu motornya yang jago, milih aku punya mainan. Eh, eh, kok? Juragan lu digituin, juragan lu salah ya. Lu kurang ajar banget lu. Jadi syaratnya kudu berkelahi nih, Bang. Kudu bisa main pukul. Buset deh. Bang, bintang sawan-awan, ayo hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Bang ada hadapin, Bang, satu persatu. Maju lu. Eh, Bang, cari pulau di peta ada Pulau Belitung. Buka lebar-lebar lu punya mata. Nih, lu lihat gue punya jurus pitung. Lu buka mata lu tuh. Tuh, tuh. Zak, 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 zak. Tuh, tuh. Tuh, gue rauk. Salah. Masa depan ini. Meraup aja. Maju lu, Bang. Bang, maju dulu ada, Bang. Eh, gue Kanjeng Dimas. Pulang lu pada rombongan. Gua nggak bakal pulang, Bang. Lu nggak mau pulang juga? Kagak, gimana mau pulang? Banyak rombongan bego. Oh, banyak rombongan, Bang. Eh, Bang, minggir gua lah. Gua nggak bakal pulang, Bang. Lu Bang Deddy duduk pelaminan. Oh, pengen duduk pelaminan. Ya iya. Oh, begitu. Bang, itu gua tepas, Bang. Di bangku depan. Duduk di tape. Oh, duduk di juga. Karena itu gua bakar. Mesra. Duduk di ubin. Ubin gua bongkar. Sekarang mau gimana lu, Bang? Lu silat apa tukang bangunan? Gua double nih kali-kali jok. Kalau ini gimana nih? Duduk di bangku nggak bisa. Di bangku nggak bisa. Ini gimana kita? Di genteng. Pulang aja. Tuh, jangan, masih keras. Masih berkeras juga. Masih keras. Betul. Betul. Lu kagak pulang. Kagak mau pulang. Gua yang pulang. Kagak pulang. Pulang. Oh. Kagak belatung gua. Kalau kayak belalang mukanya ini, kayak belatung. Aja panjang udah. Pelan-pelan. Ke sono. Jalan-jalan panjang bulan, Bang. Jangan lupa beli soto. Jauh amat, sini juga ada. Agak ada di sini. Ada dong. Langan kalau sampai tampang ke mana? Eh, buju musra aku ke Semanto. Lu ganteng begini ke Semanto. Kata siapa? Eh, bang, paling enak makan soto, cuci mulutnya pakai dongdong. Tampang gua boleh ke Sumanto, tapi banyak cewek minta gendong. Mau ngapa lu? Di sini nggak ada. Ya. Cewek kejadian. Oh. Hah? Buat lu aja. Oh ya udah, berantem terus. Bang, sekentang belah tiga, lu nantang gua jaga, Bang. Oh, jadi mau berkelahi nih? Berkelahi aja, Bang. Kasihan tuh pengantin lu, Bang. Ajar, Bang. Lu ngapain sih lu? Ah! Nih, Tangannya bikin geli ya. lu pakai batu gua gede begini. Maya. Titiknya kayak gituan. Maju lu sini. Ajar, Bang. Takut ya. Nih, gua bagi. Nih, gua bagi. Kambing. Lu kecoa, bego. Mulut lu mau kecoa. Kambing. Bukannya mau pakai lu ini lu namanya kali. Lu mau cipuk-cipuk aja. Nih, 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 mana? Ini gua tangkis. Ini gua bisa masuk nih. Nih, tuh, enak banget sih. Nih, ini paling enak nih. Gimana sih enak nih? Iya. Nih, Bang, lihat nih. Nih. Gua tangkis mana? Nih, nih, nih. Nih, tuh. Nih, tuh. Tuh. Tak, tak, tak. Aduh, mana? Nih. Tuh, gua ketok lu jidat lu, bentar. Masa tadi loncat kayak Itu, lah aku dibayar. Dibayar. Iya, kudu beneran. Oh, jadi. Mainnya kudu beneran. Gue yakin langsung gitu. Main, Bang. Nih. Ya. Udah lu main sama dia nih, main lu main sama dia nih. Main sama dia. Ame-ame. Goblok, ini main malam itu, kami bawa ame-ame. Jadi beneran, Bang. Beneran. Beneran. Nih, tak. Bang, bang, jangan, bang, bang. Masih banyak utang bang, di warung, bang. Gua jatuh kena lapar. Lapar, gua makan tadi. Masih. Bang, lawan, bang. Bang, yang pulang. Lawan, bang. Lu masih tetap keras. Masih bekas juga lu. Keras gua cintanya udah mentok. Masih mentok. Mentok. Lu jangan lawan dia, bang. Kenapa? Ini kan anak lu. Lu jadi anak durhaka. Betul. Betul. Udah nggak lawan. Bang, biar kata jagoan dong gua udah kalah. Tetep Bang Denny kudu duduk di pelaminan. Bang Deddy mau duduk pelaminan. Iya. Kagak bakal bisa. Kenapa? Bang lu yang ada lu bangku soto. Bangku soto. Bangku soto lu. Bangkunya kagak ada, Bang. Hah? Bunyi kagak beli. Beli dulu kita. Eh, Bang. Salah. Gua kata tuh mulut. Weh, kalau udah keluar buat berantem, habis berantem, pantangan buat gua pulang. Emang kenapa? Lo dibayar. Baik. Jadi gua nggak mau pulang. Lemes banget bibir lu. Gak usah ngomong-ngomong, ego. Puasa masalah semalam. Bang cengkel kali jokel. Bibir lu doang bukan. Buset. Ayo bener. Bibir gua lo kata doer. Bibir gua lo kata anggar. Kenyataan. Bang, sebelum gua tetap langit sudel ya gunjak. bumi, badan lu bau sangit, kuping lu bau cumi. Kuping gua bau cumi, Bang. Bocong gimana le? Kalau jangan banyak cerita lu dengerin, emang makan dodol pakai uli, makannya pagi ya setiap hari. Kalau lu bisa bobol gue punya ilmu bela diri, ini hari gue berhenti jadi laki. Lu mau jadi apa? Insya Allah gue menjadi kiai. Takbir! Akbar. Bener nih, musuh gue tumben lagi bener nih ini. Jadi kiai gue nih hari. Bang Wiji kok pasang dadu pukul kamu tuh. Cerme. Yeah. Bang nih lihat gua jago pengen diadu yuk kita tonton rame-rame. Eh. Angin. Bang mau ngapain lah? Mau mandi. Mandi lagi berantem. Mau buka celana kagak? Aduh. Lu mau kata apa? Hah? Gue yang kawin, dia yang kawin, gue yang repot. Lagi kan dibayar, goblok banget ah. Sakit bang, pelan-pelan aja pakai teknik. Oh, iya, tempelin. Tadi malam tempelin doang. Semalam kan begitu latihannya. Jadi tempelin aja nih ya. Iya, tempelin aja udah. Biar enak. Nih, tempelin ya. Iya. Teknik. Tuh. Nih, bukannya. Nah. Enak begini deh. Nih. Tuh. Aduh. Kena lagi. Kena lagi. Kena lagi. Apa bang? Ya, lawan Bang. Sakit. Bego lu ngobok-ngobok. Lu kira gue kan cupang? Aduh bang, aduh bang. Mukanya najis Bang. Orang banget lu. Bisa ditepuk keras. Tadi lu gua tampar. Nih, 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 tuh, tuh. Ah, lu. Eh, Bang. Lu nikah dia. Kalah kan lu? Jadi Bang kita nikah selalu aja. Mana? Lu kasih masuk. Napas gue atu-atu. Umur masih dibohongin emang. Oh, Udah nggak sabar nih, udah nggak sabar ibu. Tahu yang kawin siapa? Woi, lu teriak dulu. Bilangin apa? Sosok Biar bang lawan. Eh bang kasih masuk nih bang, ini panas banget ini tengah hari bolong bang. Sembarangan lu asal masuk aja. Eh bang, mendingan lu pulang. Daripada di mari lu gue nyekinjak. Gua nggak bakal pulang bang. Eh bang, tunggu alang-alang. Alang-alang badan gue deh. Gue kata nih ya lu pulang daripada bini lu jadi. Ujung, eh bang galak banget lu punya bacot. Eh bang pohon mangga banyak ulut bulu dimakan kutilang sama perkutut. Eh bang gua nggak tega lawan dulu. Badan lu aja tinggal tulang sama kentut. Tulang sama kentut katanya bang. Tahu nih Bang. Dikit lagi Bang. Eh bang, jalan lurus, jalan berpasir. Banyak ranting di pinggir jalan. Badannya kurus pengen langsir. Kemarin ada yang bikin salah. Eh bang buru puter mati dalam undang kubur dalam lubang. Eh gua gemeter bukan karena abang. Gua gemeter banyak perempuan yang memandang. Eh bang, tentang jalan itu menantang gua pukul. Jadi, nih, tuh, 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 bang, tuh, tuh, Nih, tuh, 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 nih, nih, nih bang. tuh, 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 tuh. Untung aja lu kedodoran lu. Maju. Pukul. Nih, Tuh. Tuh. tak, nih, nih. Tuh. Udah Bang. Anak yatim, anak yatim. Udah Bang, udah. Main lu. Wow. Weh! Jangan teriak mulu, Bang. Hei, jadi gimana ya kalau juga bang bisa jatuhin temen gua bang. Jangan kan tadi satu, kemarin 10 gua lawan. Menang bang. Gua dikeroyok warga. Pantesan maling lu. Bang, lu lari, lu bang lari. Gua kejar bang. Lu mani, bini lu ngintipin. Buset, gua juga ditipin. Kurang ajar bener. Makanya, wah, bener caranya nih, Bang. Bang, lu tidur bang, gua sholatin. Buset, lu kata gua orang mati. Gua kira lu mati. Bang, Palmere banyak cinenya. Tanjung Duren banyak Betawinya. Baju merah sampai namanya bergerak sedikit patah tulang gigi. Oh, dia nggak tahu deh. Kampung sini bang, siapa nama dikenalin nih bang? Kampung sini kenal semua bang. Siapa? Nama gua Rojali bang. Badan gua hitam, mata gua jeli bang. Gua musuh nggak cari, tapi kalau ada pantang untuk lari. Ah, lebih banyak bacot tuh. Ja, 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 ja. Untung minggir lu, kalau nggak bijilin lah tuh. Bukan lah. Tenang nih pengantin udah datang. Gua dua, ada dua. Dua satu. Dengdet punya. Banyak bacot lu. Sa, ini, sa, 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 sa. Buset. Bang, gimana nih bang? Habisin bang. Habisin bang. Lanjut aja. Lanjut aja, Bet. Hei, hei, hei. Sa. Itu tembolok kali panjangan ikan bawal di pasar kita. Itu tembolok dari panjang ini jual buat lain utang. Awas, pale lu, awas. Pale lu, awas. Bet. Bisa, lanjut. Cet, cet. Ini bang, tuh. Sudah. Bang, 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 minjem batu bang. Penasaran tadi gua kalah sama dia. Gua kalah. Iya, penasaran. Lama, lu lama. Pasnya biasa gua. Woi, sini masuk. Udah dulu. Nih, maju. Gimana bang? Udah lo kasih masuk belum? Gua udah kasih masuk bang. Kenapa lagi? Itu baru kali, baru kali kedua. Ribet banget mau berapa? Bang, beli gaji dulu tajumin. Bang, bang. Bang, beli gaji dulu tajumin. Karena gitu bang, belum ada bang ini. Ini ngapa? Bang, yang woi, ini gaji dulu tajumin. Tahu nih, kamu sini baca lagu lagi, lagu sini aja ya kami dengerin. Ini masalah ngaji lagu sike bang. Lagu sini bang. Bang tunggu betan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun nih rombongan gua belajar ngaji, lagu sike yang abang minta tolong abang dengerin. Bang Farid. Tahu dah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Oh bang, banyak-banyak gitu aja. Bang, masalah silat abang jago, masalah ngaji abang bisa luar biasa. Bener. Bang, mangga bukan sembarang mangga, buah ini dalam habis. Ayo bangga beserta rombongan, bukan sembarang bangga, menantu yang begini yang harap-harapin. Sebelumnya ahlan wa sahlan bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abangnya.